Madam, misie, bonswar. Bann tit pou koumanse, 186 an zordi depi larive bann premie travayer angaze, finn ena lapriyer depoze avek seremoni protokoler pou mark sa levennman la. Premie Minis Pravind Jugnauth pran langazman pou prezerv bann patrimwann kiltirel pou ki bann nouvo zenerasion pa bliye lepase. Apre Latousin yer, fet demor selebre zordi, bann kretien rann omaz zot bann pros ki nepli la. 24em sesion Komision Ton Losean Indien, Moris pa dakor avek partisipasion Rwayom Ini kouma enn leta kotie ki sipoze reprezant larsipel Chagos dan sa komision la. Deor dernie zour kanpagn dan Lamerik, Trump pe fer tou pou demanti bann sondaz, alor ki Joe Biden pe rod fer baskil leta Pennsylvanie pou li kapav rant Lamezon Blans. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Zordi 2 Novam, Moris komemor larive bann premie travayer angaze. Premie Minis finn pran langazman pou kontign prezerv nou bann patrimwann kiltirel pou ki bann zenerasion fitir pa bliye zefor ek sakrifis bann anset. Pravind Jugnauth ti pe intervenir dan SVICC Pailles, kot ti ena seremoni protokoler pou 186em laniverser larive bann travayer angaze. Sef gouvernman finn demann bann zenes les zot inspire par perseverans ek kouraz sa bann imigran la. Madhvi Jagannath. Akey salere an sa 2 Novam la pou Premie Minis dan sant konvansion Pailles zordi gramatin pou komemor 186em laniverser ki mark larive bann premie travayer angaze dan pei. Se avek enn lavwa anprint demosion ki Pravind Jugnauth finn adres li a lasistans. Larive sa bann travayer angaze la, li dir, finn mark enn tournan desizif dan listwar Moris, tan sur le plan kiltirel, sosial, ekonomik e politik. Dou so determinasion, li dir, pou prezerv nou patrimwann kiltirel. Mo pou soutenir, biensir, otan bann proze ki pou ede a valoriz bann sit inportan ki relie a langazism. Nou pa gagn drwa bliye sa bann epizod sonb de listwar de nou pei. Parey kouma se sou sa gouvernman la ki nou fini lans le proze de mize de lesklav. E nou pou realiz li, parski nou pou fer Kouma mo dir, nou pa bizin bliye, sa se nou listwar, listwar nou pei, e listwar lemond osi sa. Alor, nou bizin kapav akonplir nou devwar pou rann zistis atraver le souvenir a bann viktim de bann moman douloure ki finn pase, ki li pandan langazism ou lesklavaz. Mo anvi dir zot tou ki prezan devan mwa zordi, pa bliye ki खून और पसीने से हमारे पूर्वजों ने हमारे भविष्य को लिखा। C'est avec disan e laswer ki nou bann anset finn ekrir nou destin. उनके आशीर्वाद से हम हमेशा सर उठा के चलेंगे। Avek zot benediksion, nou pou touzour mars latet ot. Pravind Jugnauth finn invit bann zenn pou inspir zot de kouraz ek bann sakrifis nou bann anset pou fer fas a bann defi aktiel. Dan sa kontex la, mo ena enn mesaz partikilie pou bann zenn. Mo dir sa sirtou bann zenn ki pa konn listwar nou pei. Premierman, biensir, mo pou invit zot pou zot inform zot, pou zot edik zot. E pou osi pa krwar ki lavi fasil. Bizin konn tir bann leson ki bizin de kouraz, de perseverans, de pasians de nou bann anset. Nou bizin kontigne devlop enn kiltir de travay e de perseverans pou ki nou kapav relev bann defi ki divan nou. Zordi, bann defi kapav diferan. Me bann prinsip ki nou bizin ena pou nou kapav fer fas a sa bann defi la, li res parey. Pa finn sanze. Se koumsa selman ki nou pou kapav kontigne fer progre e kapav batir enn meyer lavenir pou noumem e pou nou bann zanfan. Zot tou. Premie Minis finn osi rann enn vibran omaz a tou bann dimoun ki finn kontribie pou lepanwisman nou bann kiltir ek valer ansestral, sitan entre autres Profeser Basdeo Bissoondoyal, Bikramsingh Ramlalla ek Sir Abdool Razack Mohamed. Sa seremoni la finn marke par enn film intitile Zot laswer, nou leritaz. Li retras bann difikilte ki bann travayer angaze finn bizin sirmonte pou devlop pei. हम हइजे हैं, हइजे हैं तो लोग के संगे। हमर जीवन बहुत दुख में बीतल बेटी। खून पसीना एक करके गते गते प्रगति करनी स, ताकि आज तू छाती तान के बोले सकब, तू ई देश के भविष्य हव। Premie Minis finn par ayer lans enn expozision an lign ki ena pou tem Langazism, enn fenomenn mondial. E pandan sa komemorasion ofisiel la, finn ena donk enn omaz bien emouvan ki retras parkour ek sakrifis sa bann travayer la ki'nn fer fas a boukou eprev osito ki zot finn ariv Moris. Bann diferan orater finn met lanfaz lor kontribision 36 premie travayer angaze ek bann lezot ki'nn swiv dan devlopman nou pei. Mantasha Guru. Zot finn travers milie kilomet pou enn lavi meyer. Malgre bann kondision travay ki ti tre difisil, bann travayer angaze finn kontribie pou fer Moris enn il prosper. Finn rann zot enn vibran omaz. Li bon ki nou bann fitir zenerasion kone ki'nn arive dan lepase. Travay ki zot fer dan pei, pou bann lezot regagn konsey, fer parey, okip nou pei. Bann zenes kom nou, nou inpe nouvo, nou pa tro konn bann anset ki'nn fer, nou anvi dekouver. Se nou kiltir. Se atraver zot ki'nn gagn devlopman dan nou pei, se bann la ti la avan, e akoz de zot ki zordi nou pe viv dan enn pei linite e fierte. Zot fer boukou zefor pou nou pei, tousala. Mo remersie bann la, seki zot fer pou nou. Nou devwar sakre sa pou vinn omaz pou tou bann anset sot Lenn. Si zordi si nou la, se gras a bann la ki fer bann travay. Se zot sakrifis ki zot finn fer zordi, ki nou, le Morisien, ki nou pe zwir li, nou tou bizin kontan. Pou Minis Dezar e Patrimwann Kiltirel, gouvernman pe azir avek mem determinasion ki nou bann zanset pou devlop pei dan lintere de tou. Mem si letan inn evolie, zordi nou osi nou pe fer fas bann defi. Nou kontigne travay ansam dan mem vizion di Premie Minis e nou kontigne batir enn Lil Moris meyer. Ti dir avek enn girmit mazdour, vinn dan Moris, vir ros, zot pou gagn lor. Inn vire ros, pa'nn gagn lor. Me sak ros ki'nn vire, bann girmit mazdour inn fer sa vinn lor zordi. Gouvernman, li, li'nn swazir pou travay. Gouvernman inn swazir pou azir. E zordi ou pe trouv so rezilta. E nou pou kontigne travay dan lintere de lapopilasion, dan lintere de tout un chacun. Marse kouma ou anvi marse, nou ena enn larout a fer. E nou pou kontigne lor sa larout la, larout travay. Pou prezidan l'Aapravasi Ghat Trust Fund, li inportan pou perpetie sa komemorasion la, pou permet bann zenn anrisir zot de listwar nou bann zanset. Exelan relasion ant Moris ek Lenn dat plis ki 300 an, enn lamitie ki finn reziste letan. Despite our unique experiences of development and nation building, Malgre nou bann experyans inik pou devlopman e konstriksion enn pei, nou bann pep finn konserv bann lien spiritiel, kiltirel ek familio bien for. Sa bann lien damitie ek deritaz sivilizasionel finn form baz pou enn relasion bien spesial ant Moris ek Lenn. Sa lien la, nou trouv li dan langazman spesial ki bien solid ek depi long dat o nivo nou bann leaders. Sa lien la, li osi egalman enn partenarya solid ant nou bann nasion ek nou fier ki nou travay an etrwat kolaborasion avek Moris pou so devlopman remarkab. And we are proud to work closely with Mauritius in the remarkable development journey. Se atraver poezi ki nouvel zenerasion finn exprim zot. Bann zenn finn promet pou transmet sa ris eritaz la. इस बगिया को हम कभी मिटने नहीं देंगे। E avan sa seremoni la, ti ena depo zerb dan Aapravasi Ghat pou onor bann premie travayer angaze. Plizier personalite, parmi Premie Minis, finn partisipe. Maya Lutchman. Ce matin, bann personalite di pei inn rann enn vibran omaz a sa bann dimoun ki'nn ouvrir lavwa ver le devlopman ekonomik dan Moris. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn depoz enn zerb e li'nn rekeyir li devan le 16 peron de l'Aapravasi Ghat, enn lie otman sinbolik ki finn inskrir lor lalis di patrimwann mondial le 16 zilye 2006. Steven Obeegadoo, Deputy Prime Minister et ministre du Logement, de l'Aménagement du Territoire et du Tourisme. Leela Devi Dookun-Luchoomun, vice-première ministre et ministre de l'Éducation, de l'Enseignement supérieur, des Sciences et de la Technologie. Dr Anwar Husnoo, vice-premier ministre et ministre des Collectivités locales, de la Gestion des catastrophes et des risques. Avinash Teeluck, ministre des Arts et du Patrimoine culturel. Le leader de l'opposition, le Dr Arvind Boolell. Le doyen du corps diplomatique, l'ambassadeur de la République populaire de Chine, Son Excellence Sun Guangye. Le haut commissaire indien à Maurice, Son Excellence Tanmaya Lal. Le Lord Maire du Conseil municipal de Port-Louis, Mahfouz Moussa Kader Sahib. Et finalement, le président de l'Aapravasi Ghat Trust Fund, Dharam Yashdeo Doonie. E dapre tradision, finn ena osi enn seremoni relizie, enn linisiativ Aapravasi Ghat Indian Indentured Immigrants Arrival Committee, pou rann omaz fe Bikram Singh Ramlalla. Li ti amenn enn gran konba pou protez Aapravasi Ghat, ki'nn vinn zordi patrimwann mondial UNESCO. Priti Ramdin, Madhvi Jagannath. Enn yaj, setadir enn lapriyer sinbolik a landrwa mem kot 186 an de sela, bann premie 36 travayer angaze ti vinn Moris. Sa yaj la, inisie par fe Bikram Singh Ramlalla, so bi se rann omaz a sa bann santenn de milie misie ek madam ki ti arive dan Aapravasi Ghat depi 1834 a 1920. Enn moman rekeyman ki organize sak lane par sa komite la. Bann artis lokal finn osi prezant bann san folklorik an Bhojpuri an loner bann anset indien. Seremoni finn termine avek enn omaz a fe Bikram Singh Ramlalla atraver bann depo zerb ek lapriyer. Touzour dan kad 186em larive bann travayer angaze dan Moris, finn ena plizier levennman zordi. Dabor dan Grand Bassin, kot finn ena enn lapriyer an loner bann travayer angaze, finn ena osi enn rali, bann linisiativ organizasion United Hindus of Mauritius. Jalila Asenali. Pou napa bliye, se dan sa optik la ki plizier Morisien finn al Ganga Talao azordi gramatin, malgre enn lindi ferye, zot ti laba depi boner pou rann omaz a bann anset ki finn sorti Lenn 186 an de sela. Enn linisiativ signe United Hindus of Mauritius. Antan ki zenn, mo vinn la boner pou ki, kouma dir, mo komemor larive mo bann anset depi Lenn, e osi vinn enn motivasion pou tou bann zenn ek zot rapel ki seki nou bann anset inn fer, zot pa bliye nou rasinn. Se pou rann omaz tou lezanset ki'nn vinn isi, ki'nn konn gard lakiltir, larelizion depi kot nou sorti dan Lenn. Nou, nou pe kontigne sa, pou sa pa fini dan lavil. Finn ena enn lapriyer dan Grand Bassin an loner bann travayer angaze ek pou prosperite Moris. Apre sa, finn ena enn rali ki finn trouv plizier santenn loto defile. Obzektif, komemor bann sakrifis ek kontribision bann travayer angaze dan devlopman Moris. Se le zour ki nou komemor larive de nou bann granparan. Se la kot zot ti amenn sa rises de nou kiltir ki zot finn amene, ki nou ankor pe prezerve azordi. Se enn zour propis pou nou rann omaz a sa bann gran dimoun ki finn fer tou sa travay formidab la. E get zordi dan Moris, kot nou ete avek le gouvernman, dan Lerop, dan Lamerik, partou, nou ena bann soz Covid ki pe fer enn fleo extraordiner e ena plizier vag. Me Moris, nou bizin dir nou beni. Sa prosesion la finn al dan plizier rezion Moris, kouma Mare Tabac ek Port Louis, ek li finn pran fin dan Antoinette Puliyar Nagar tanto. Om Namah Parvati Pataye, Har Har Mahadev! Har Har Mahadev! Zordi 2 novam, se osi fet de mor pou bann kretien. Dan simitier Sin Zorz, dan Cassis, dan simitier Zebert, Les Salines, ti ena boukou dimoun ki'nn vinn rann omaz zot bann pros ki nepli la. Zot netway bann tom avan zot met fler. Roshana Samal. Afeksion, respe, ferver, omaz. Isi dan Cassis, letan inn pase, me nou pa bliye bann dimoun ki ti pros ar nou. Zordi, mo profit lokazion, regard mo mama, mo papa, mo frer osi inn desede, plis bann lezot paran ki lor sa tom la. Nou lafwa dir nou ki kouma Zezi, li osi, li'nn mor, li'nn resisite o trwaziem zour, nou osi, antan ki kretien ki nou ena lafwa dan li, nou apele pou pas sa pasaz de lamor a larezireksion la. Me mo vinn get mo bann granparan, mo bann ayel, met enn ti souvenir avek bann zanfan. On vient pour se ressourcer près de ceux qui ont été, enfin, comme nos parents qui nous ont donné la vie. E mo papa antere isi, e lafami, bann fami kote mo papa, tousa, me zordi mo'nn vini pou mo papa. Enn gran zour pou nou, parski mo papa inn fer boukou pou nou, pou so bann zanfan. Pandan ki bann Morisien pe fer lapriyer, Evans pe propoz so bann servis. Tire, aroze, netwaye, brose, silvouple. Bonzour misie, pintire, aroze, netwaye, brose, lakrwa refer. Nou refer tom, nou refer lakrwa. Si lakrwa kase, nou remet bann nimero ki ena, bann nom, bann dat ki releve. Epi nou fer lapintir dan nou kote. Otour bann simitier, boukou marsan finn vinn bann klian potansiel. Nou la anviron 7 er lematin e wi, bien, bien okipe, ena boukou dimoun pe vinn aste fler, tousala. Nou la ziska 5 er 30 dimatin. Nou'nn instale e nou pe vande. Mo la depi 9 er edmi. Alor, mo koumans travay, ena bann klian fer so. E samem mo metie, mo travay, vann glason rape. Enn fler, enn lapriyer, enn panse, se koumsa ki boukou bann Morisien finn pas sa fet de mor la. Nou koz aster la sa deklarasion inportan delegasion Moris la dan 24em sesion Komision Ton Losean Indien ki pe ouver virtielman zordi. Repiblik Moris pa pe dakor avek partisipasion Rwayom Ini antan ki enn leta kotie ki sipoze reprezant larsipel Chagos dan sa komision ki tom sou responsabilite FAO la. Gouvernman morisien zistifie so pozision par lavi konsiltatif Lakour Internasional Zistis ek rezolision Nasion Zini an faver nou souverennte lor Chagos. Abdel Bolaki. Apre Hyderabad an 2019, sa lane la, Covid-19 obliz, se par viziokonferans ki pena lie la 24e session de la CTOI, la Commission des thons de l'océan Indien, du 2 au 6 novembre 2020. L'enjeu, c'est veiller à la bonne gestion des bann ressources en thon dans la région, tout en promouvant la coopération entre les 31 pays membres. La présente réunion marke par sa bann dokiman de référence la, ki finn soumet par Maurice ek le Royaume-Uni. Dabor, sa déclaration de Port-Louis la, le 14 septembre dernier, ki pe objekte à la participation du Royaume-Uni au sein de sa commission la. Raison avancée, la résolution 73295 des Nations Unies, qui indique clairement que l'archipel des Chagos li fait partie intégrante du territoire de la République de Maurice. Mais Londres finn anvoy enn note verbale au secrétariat le 29 septembre ek li pe dir ki le Royaume-Uni li enn membre à part entière de la CTOI. Riposte du gouvernement mauricien à deux reprises. Le chef de la délégation mauricienne, l'ambassadeur Jagdish Koonjul, pe inform la direction de la commission de la déclaration suivante de Maurice durant la présente session. L'administration continue du Royaume-Uni de l'archipel des Chagos li constitue un acte délictueux en contradiction avec l'avis consultatif de la Cour internationale de justice et la résolution de l'ONU. Ladeklarasion di gouvernman morisien pe presize ki, etandone ki le Royaume-Uni li pa kapav et enn eta kotie o regar de Chagos an verti di drwa internasional, enn desizion pe atann lor la sesasion de la prezans britanik o sin de la CTOI antan keta kotie pretandan ki pe reprezant larsipel de Chagos. Larepiblik de Moris pe demann a se ki sa deklarasion la, li inklir dan le rapor de la prezant sesion de la Komision de ton de losean Indien ki pe pran fin se vandredi. Deor dan Lamerik, lavey eleksion prezidansiel, Donald Trump pe zet tou so zarm dan labatay avek lespwar pou demanti bann sondaz ki plas so rival Joe Biden kouma favori. Prezidan sortan, 74 an, pe kontigne predir enn vag repiblikenn malgre bann divan defavorab. Joe Biden, 77 an, pe konsantre li lor leta Pennsylvanie ki li pe espere pou baskile pou ki anfin laport Lamezon Blans ouver pou li a so trwaziem tantativ dan eleksion prezidansiel. Nouvel letan pou Moris aster la, avan nou termine, sitiasion zeneral, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena botan zordi aswar, malgre bann ti lapli izole lor oter, sirtou demin gramatin. Letan pou vinn bon an zeneral pandan lazourne demin. Mare azite an, lamer azite andeor resif avek bann oul depi sidwes de lord de 2 met. Soley pou leve demin dan Moris, 5 er 26. Se lafin sa zournal la, mersi e bonn sware.